u28 makazicikide ke ngokwakhe omnye aze ngokunjalo adle isoka eso asele kwindebe leyo kuba lobo kudlala okuselayo ngokungafanelekile uzidlela aziselele ukugwetywa engawucaluli nje umzimba wenkosi ngenxa yokuba baninzi phakathi kwethu abaswela amandla nabayimilwelwe nabalele ukufa. Okay, le ndaba esifuna kuyo abangcwele Jesus Christ I think all wangesibandla because abantu izinto zikaThixo nawathayini ngexesha lika Paul indima yokudlisa idosi inkosi even angoku uzawuthuma fana nokudla for the sake of kwafuneka udle ucinga ibiscuits le yabo I think that is a biscuits but in the sake of biscuits yatyiwa mhlawumbe nasecaweni udla umuntu udla ozitshela okanye umuntu olalutayo but there are spiritual things asenzinto yecawa lapho lisiba asenzinto yecawa lapho abasenzi i-program of the church but senza one of izinto spiritual siyavana le when uzodla that is why Paul elona nalowo makazicikide indlela adla ngayo because uthi abanye benu phakathi kwenu bayagula baguliswa ukutya umzimba wenkosi bengafanelwanga babaya ukutya umzimba wenkosi uthi ngoxa ethetha uthi abanye bathe bafa nokufa because ikhona izinto spiritual you have to be cautious of that because asizenzi nje udla ngoba ukenzwa ukuthi bakutheni manje bayigula kanti wena umama usiza ukuthi umthendeleko izumzekela lishowenza ngakho umthendeleko but isithakisa nje le ndawo uphona azama ukuthetha siyavana le xa ukutya ukele ifuthi namhlanje thina uxolele zokuzizo zami uguquke uzithandazele and all of that thing uqala i-spiritual journey injongo yobasiwuthi asiwuthi just for fun asiwuthi just for content asenze content apha basibele ichezinhle sibonakala banathi ekucawe lesithendeleko eCape Town neLiverpool ibisikhisa umthendeleko siyavana ne but every time everything it was kaThixo mawuzenza funeka uzenze ulapha ezingqondweni senze fasting xa ufasta umuntu ozazi uba unalo life emphilayo uba more uyenza ukade uyenza kuninikumbeni ngithetha ngani just ukuthendeleka abanye bayithetha verse verse ukuthi namhlanje ngiphumile incini into zakho have to be spiritual kuzo ifanele uba ube umuntu omane usenza ifaka omane uthatha i-fasting mase but this thing osenzayo uyakhula in that side yalento amen apho bakho nivile then but before uPaul sokungena usidle isidlo senkosi ngokungaqondi qona awuzawudla yintoni ufuna ufundiswa ufuna ukukhala nge-keyboard ukatheni kusethu i-keyboard ingakhali ngokhala so that you have to know that what you are doing here asenzi just for content siyavana le sobona nangoku singabe sithobe izinhlobo zethu kungazijonge uthi uPaul makasikocacoce futhi makasijonge asikoca awuzukucoca ndini usikocacoca ngokwakho uzibona ufanele naye and eat ivile isidlo senkosi esisiba ubomi xa usitya uqonda and usitya ufanele ufuna usitya but if uzasitya isidlo senkosi ungaqondi nokungafanelwanga iba ukufa uzibona umuntu othanda uhlaselwa ngokugula uzibona umuntu othanda uhlaselwa zizifo kanti wena ezi zinto ziyakukaqadekela amagama engayixolela abantu abadala nalazi igama engaziphisa pha liyakukaqadekisa xa lenza umuntu aphindaphinda negama engasebenza ukuqaqadekisa i-right isixhosa si-right abantu abadala liyakulingathusebenzisa igama kanti ukwazi abantu abakhulu xa umuntu menza uba a-excele uzibone uya kuba ubuchwepheshe uba ngumqondo osihlanjiwe noba ungashumela ukushumayela ukuthi ubani uba nobani wanishumeza besithathu bafika nobani wanishumeza nobani dakutha nomthelela wasetshoni ethile zonke izindawo zityile but awude utshintshe it's because kukhona izinto za-spiritual ozenza bengasapose uba uyazenza ngaloo ndlela indivile I'm not here to but there is no condemnation to those who are in Christ Jesus atsho Romans chapter 8 xa ufunda I think verse 29 verse 8 there's no condemnation but when usenza into zenkosi ibalapha bhadla bentloko because uzazibona bonke uxokayo uyaya ugqwesa uyaba ubuchwepheshe exokeni uba umuntu
ohlebayo uyaya nalapha engathika abantu bakathixo bathetha ngakuhle because wenza izinto zobuthixo like unyana baka-Eliab kuthiwa babebhizi besichinyama zamapristi iye baqakathekisa bathi balala nentombi apha in the altar of God. Siyafana ne? That is why you everything that you do everything kama kutokea fast sutokea fast kwa unaenda zokuzo kwa sababu kwa iba sisimundo elizazibasika kukathekisa isaida uyachita or isaida uzaliba uwezi uzibone uya uba uthwephesha. Siyabana if ungaphetha uzamufunda over there uzofuphola uagresa uthi apho phakathi kwenu xa uzamujonga bithi abantu kukhona iyanxukwano utsho uthetha ngokuthena kwizindlela abanye uthi abanye benu uthi because amfuna isitoseni bayaya begqwesa besenza izinto ezitekileyo benzisa ukuba benza izinto zamathixwane besitya izimthendeleko ngendlela engafanelwanga umuntu omthendeleko. Yasikudala isenzeka ngona sangesingiso isizwe namusi phambi 2002 wakudala lo kanti ngibona abanye abantu ubona ayitenzile mina andiyazi esayisenziwa loo nto leyo ubona ukuthi umthendeleko bona uyithi kodwa ndingayifundisa begqithisa abantu kutheni bengathi ngalomfundisi wakho ufundisa udiko andifundisa udiko for ukufundisa about ezi izinto because asinawuzenza izinto ezingcwele zikathixo sizenza izinto ezi-ordinary. Nivile? Asinawuzenza izinto ezi-ordinary zikathixo ezingcwele. Ifana ngendibona uba if ndizawumane ndisithetheleka kule ntokazi endinazo azawuzenzeleka amantokazi ndingakwazi ukusibopha ukuthetha amantokazi. Ndibani kanti iyabomba ke ngoku nindivile? Utoke akhona abantu basabantu uzibona this one is a champion utoke kodwa abathetha phinde baselikuthi hayi abantu basenze ezi story kanti ubathi abantu esibazobani kanti izinto zikathixo ziyathini ziyaqhakadelisa kuba kesinexesha for ufunda phaa uzofunda phaa ubone ukuthi abanye zibenza babanqaqe ithetha igama lokunqaqa ithi abanye bayaya be-excela ekunqaqeni uthi prophet ungashumayela kangakanani some of them ilathi yabo abasiboni betshintsha but into abayenzayo iwalundwebeletha zinto zethixo. Nditshilo ndibade babubani bafika nosithole ndikhalele kathithethayisekumtshawela prophet ndikhaleleke sebefika isithole apha eKapa uyakubani but ubomi bakhe abutshintshi. Sivile ne? Ithi bathi abathindene ke wabulela sendifuna ukutya mnangoku yazifanelane. Amen. Ithi ke iBhayibhile verse 23. Okay. Icela sibe sibanikeza xa singenawo phambi kwezitulo. Mamelani bangcwele, mamelani inganiva vele isithande yabo inqoshumayela. Xa ufila like uba awufuni wena namhlanje awazi usikujada sisakwazi ulapha awufuni mhlawumbe lento etshoyo bathixo khawube uqhubeke kundinceda. Siyavana le ndivile ne uzongena ngoku apha kwezitulo kunikezwe bathi awutyi ndingathanga yitya awuseli ndingathanga sela. Sizwile ndiyaniqumbile abangcolayo ngathi sokuthembele umekhamiyalisika khona bathi kanti njani senabona abantu basebadakuni ngabantu ngiphala kanye noba yile ndibona uba sutya ungafanele ufuna utya ufuna uqhubekeke utye sazibaliasakuzibuya utya ufuna ukakatela kanti ke abantu ngabathatha bangathathile kodwa basebuthathile andisithatha ayithathani abantu benkosi ayithathani. Calling on me to thank you for the blood of Jesus. And that's what is happening right now. Thank you.